billahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Adapun rukun puasa itu yaitu lima perkara. Dan fardu pun itu jua. Ya, meunan. Jadi, jinoe keuneuk meuceukat mengenai adalah rukun puasa ataupun fardu dalam puasa. Bermakna, apabila hana nyang limong perkara nyoe dalam tapuasa, maka puasa geutanyoe han sah. Ya, jadi wajéb na meulimong perkara nyoe. Kah? Peue teuma nyang merupakan rukun puasa ataupun fardu puasa nyan, yang pertama adalah niat. Ya. Jadi, sigohlom tanyoe tapuasa, nyoe wajéb pajan taniat di kutika malam. Ya, taniat puasa adalah di kutika malam. Mulai phon lheueh tabuka puasa, watée jih sampai imsak. Ya, hinan taniat. Ya, hinan taniat. Kah? Jadi taniat tapuasa nyoe beda antara niat ngon seumayang. Kah? Meunyoe niat, meunyoe geukheun deungon niat seubeutôi jih qasdu bisyai' muqtarinan bi fi'lih. Takasad sipeue-peue sekaligus bi fi'lih, sekalian tapeugét sipeue-peue. Teungoh takasad sekalian tapeulaku, nyoe geukheun deungon niat nyang beutôi dalam fikah. Tapi kecuali bak ibadah puasa. Niat dalam ibadah puasa kon lah lagée nyan. Ha, sabab tameuet malam tapuasa uroe ka hana muqtarinan, ka hana muqaranah, ka hana sigoe antara niet deungon buet. Ka jeuet? Ya, jadi kecuali bak puasa. Meunyoe bak laén, lagée contoh bak ibadah sembahyang, nyan cit harus qasdu bisyai' muqtarinan bi fi'lih. Nyan harus takasad, taniet lam até sekalian sigoe ngon tapeulaku. Sajan lôn seumayang peureulée leuhô, Allah, ka tapeulaku, eh? Allahu Akbar. Nyan nyang beutôi. Ma meunyoe lam até teumeunoe, meuseue. Hai, hai, Syaidah, turun lé. Lam até teumeunoe, meuseue. Ilôn satu turun duek lé peugét mi. Nyan lam até teuh. Nyan putra nan jih. Nyan lam até teuh lagée nyan. Ilôn satu lôn turun duek lé peugét mi. Putra nan jih nyan. Cita-cita. Kan niet nyan. Cita-cita. Nya, kan niat nyan man lam até. Jadak meunan pih cita-cita apa kon? Karena lheueh takheun lagée nyan lam até hana tapeubuet laju. Pajan cit tapeubuet, hak teuk baru tapeubuet. Ka meunan? Nyoe kheun cita-cita. Ilôn watée rayeuk ilôn luak tamong polisi ngak jeuet lôn polisi. Nyan cita-cita. Ya, ka lam até tu ya. Ya, maka jih meukheun deungon makna niet dalam ilmu fikah lagée lôn peugah bunoe. Qasdu bisyai' muqtarinan bi fi'lih. Ya, meunan. Jadi meunyoe taniet hana tapeulaku laju nyoe kheun cita-cita. Kecuali bak puasa. Bak puasa kan cita-cita kheun. Karena memang aturan lagée nyan sebab adalah watée jih nyang lah taniet hinoe tapeulaku watée tapuasa. Tapuasa jih watée ka teubiet fajar sadek. Sini ya. Teuka peuji teubiet fajar sadek hinan keuh mulai phon tatheun droe tanyoe. Yang dikatakan dengan puasa. Ya, nah, lé taniet hinan ka taniet bukam, meuseue tapeugah. Ha? Dan dalam taniet nyan pun, sigoe niet meuseue meunoe. Meuseue contoh meuseue tapeugah, ha. Sidroe ureuëng lheueh buka puasa, geuniet laju gobnyan. Geukheun Allahumma laka sumtu, geupajoh bu laju gobnyan. Lheueh pajoh bu geureuôk beuh. Geuniet jeuet puasa singoh lom, jan puasa singoh ureuëng. Ya, langsung geuniet puasa lom. Ya? Nyan ureuëng nyan, maksud, dalam seulang nyan gobnyan maksud, untuk maksud na geumeujunub, na meujunub maksud. Hana masalah. Han membatalkan niat gobnyan, hana payah lé niet gobnyan. Walaupun meujunub maksud tapeugah. Lheueh geuniet kan meujunub tu. Han batalkan cit. Ya, karena tidak dapat penyempurnaan ni walaupun keudeh nyan hana meunegah gobnyan untuk niet sigoe teuk. Hana payah lé niet, lheueh geuniet bu. Miseu Umi. Ya, kiban. Miseu ureuëng sidroe Umi kan. Lheueh niet, lheueh pajoh bu lagée miseu tahan. Padahai lheueh geuniet nyan, nyan tu geujak ilang, payah niet lah Umi. Hana payah lé, kali lôn peugah keu nyoe. Oh, lheueh geuniet, lagée lheueh geuniet buka puasa, Allahumma laka sumtu boh rôh-rôh lawan u pajoh laju. Nyan ban ya. Oh, ban jeulaih, ban pajoh laju, lheueh pajoh nyan. Oh, oh. Sajan lôn puasa singoh uroe langsung geuniet keu singoh, kita peugah ka. Geuniet puasa singoh. Oh, lheueh nyan geujak terus. Geuwoe seumayang taraweh, ka geupajoh boh rôh-rôh teuma, ka geupajoh caguk teuma, macam tu geupeudendai. Mani baju muka pajoh lom. Pun hana payah niet sigoe teuk, hana payah niet. Jangankan lagée nyan, meumeujunub tu mantong, Óh lheueh nyan malam meujunub teuka, pun na payah taniet lom, hana payah lé. Nyan, han meunegahkan niat geutanyoe. Karena ka lheueh taniet sigoe ka seb nyan. Nyan, di dalam hal niet nyan. Man, meuseu hana taniet lagèe nyan, sah puasa han sah. Meunyoe meunurot mazhab Syafi'i, mazhab Syafi'i han sah puasa tanpa taniet. Nyan niet jih adalah beutiep-tiep malam lam mazhab Syafi'i. Tiep-tiep malam, malam taniet uroe tapuasa, malam taniet uroe tapuasa. Han meumada sajan lôn puasa singoh siuroe lam sithon sibuleuen buleuen Ramadhan, meumada iwoe keu sibuleuen. Han. Nyan meunurot mazhab geutanyoe. Nyan Maliki meumada nyan. Ya, mazhab Syafi'i han meumada. Jadi, payah taniet tiep-tiep malam. Man miseue sidroe ureueng, nyoe kasus. Hai, ingat lé. Sidroe ureueng, di gobnyan geupuasa singoh. Ha? Geuniet tan lam até, tan geukheun lam até sajan lôn puasa singoh uroe, hana geuniet lagèe nyan lam até. Ka? Lheueh geubuka puasa segala macam, seumayang taraweh hana sapeue pih. Geubeudôh geubayeuk pajoh beusawoe poh 4. Ka? Oh, lheueh geupajoh beusawoe. Teungoh geupajoh beusawoe, nyan geupajoh beusawoe ka beudôh poh 4. Nyan sidroe ureueng kasus jih. Geupajoh beusawoe. Hana geuniet di lam peugah bunoe. Lam até geusagai. Nyoe teuk, nyoe lôn pajoh beusawoe ngat tiga lôn puasa singoh. Nyan lam até geuh. Pajoh beusawoe. Ngat tiga puasa singoh. Nyan tujuan lam até geuh bahwa pajoh beusawoe ngat tiga puasa singoh. Nyang geuniet ka hana bunoe. Ya, latah niet lagèe tanyoe peugah saat nyoe. Sajan lôn puasa singoh uroe. Hana geukheun lagèe nyan lam até gobnyan. Ka? Ureueng geupajoh beusawoe sagai poh 4, teuingat geusagai nyoe lôn puasa pajoh beusawoe nyoe ngat tiga lôn puasa singoh. Sampai imsak. Tu ya. Ka lheueh nyan ka geujak ie. Ka lheueh. Teuma ban pun na sah gobnyan geupuasa. Sedangkan lam mazhab Syafi'i tanpa niet han sah puasa. Dan niet nyoe mesti tiep malam. Sah puasa gobnyan? Sah. Pakon sah? Karena ka lheueh geukheun lôn pajoh bunoe untuk tiga. Ya, ya. Walaupun keudeh hana geukheun, sajan lôn puasa singoh uroe, peureulèe tilông, buleuen Ramadhan hana payah geukheun nyan keudeh. Deungon tujuan kupajoh nyoe, kupajoh makanan nyoe, bak tiga puasa singoh. Nyan ka geukira niet cit nyan. Ya, nyan ka woe keu niet. Ya, meunan jadi sah. Nyan kira keu niet. Kamoe ho? Dalam mazhab tanyoe, mazhab Syafi'i. Apabila hana taniet, teujaga kasus, geupajoh beusawoe tan geubeudôh gobnyan. Ka nyoe, geulheueh geupajoh seunya, hana jaga-jaga, geusampai cok uroe baru teukepak mata, "Ya Allah, Tuhanku, lôn niet tan di lôn, lôn pajoh beusawoe tan di lôn, kiban cara lé lôn puasa nyoe, sah." Nyang kiban cara, ureueng lagèe nyan. Kiban. Hanjeuet. Nyan mazhab Maliki. Mazhab Syafi'i tiep malam payah niet. Nya, maka jih bèk salah-salah tanyoe. Tanyoe mazhab peue? Syafi'i ni. Keu nyan mazhab Syafi'i tanyoe. Nya, maknanya kiban cara ureueng lagèe nyan. Meutadong rot mazhab Syafi'i han sah puasa gobnyan. Karena peue hana geu. Mang kiban cara ngat sah puasa. Nyan peureulèe tatanyong. Langsung beralih gobnyan keu taklid kepada mazhab Maliki nyang jeuet dalam sithon sibuleuen. Maka jih taniet laju dalam malam phon. Lôn puasa singoh uroe lam sithon sibuleuen buleuen Ramadhan. Dikeudi singoh bak seulang-seulang watèe buleuen Ramadhan tuwoe teutaniet simalam. Maka langsung tataklid bak mazhab Maliki. Oh, jeuet lagèe nyan jeuet. Tapi dengan syarat, tataklid bak mazhab Maliki, nyan tatheun puasa pun, tapuasa pun dalam keadaan mazhab Maliki. Bèk tataklid bak mazhab Maliki, tatheun puasa dalam mazhab Syafi'i nyan sah. Na muphom? Kiban, hal-hal yang membatalkan puasa dalam mazhab Maliki, nyan bèk tapeulaku. Karena pakon? Karena tanyoe ka tataklid bak mazhab Malik, yaitu jeuet niet dalam tiga mantong dalam sibuleuen. Ha. Dalam sibuleuen. Kamoe. Kamoe. Ya, hai, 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 Syahira, bawa sini. Bawa sini cepat. Cepat bawa sini. Ya, ban kamoe nyan masalah niet. Hai, kamoe nyang masalah niet. Masalah niet puasa. Ya, ban jeuet tataklid bak mazhab Maliki, jangan pukul-pukul ya. Sini. Duduk sana. Jauh-jauh. Watèe ka tataklid adalah tatheun puasa pun, tapuasa pun dalam keadaan mazhab Maliki. Karena ka tataklid bak mazhab Malik. Ya, nyan tajampu-jampu hanjeuet. Lagèe lôn peugah contoh, toh teuma nyang batalkan puasa bak mazhab Maliki nyan beutatheun. Toh nyang batalkan puasa bak mazhab Syafi'i. Ah, hana payah tatheun bak watèe nyan karena tanyoe ka tataklid bak mazhab Maliki. Oh, keu singoh tajak taklid lom, tajak balek lom bak mazhab Hanafi jeuet. Oh, Hanafi, Syafi'i jeuet, jeuet. Ya, meunan. Lagèe contoh lôn peugah toh bateue. Dalam mazhab Maliki bateue puasa. Meunyoe taboh celak mata sehingga meuri lam rukung tikang, coklat atau meuri taboh bak mata, meunyum lam rukung teuh. Nyum bak mata nyan. Nyan mazhab Maliki bateue. Mazhab Syafi'i han bateue, karena pakon mata bukanlah rongga terbuka. Jadi bak watèe tanyoe ka tataklid bak mazhab Maliki, nyan han jitaboh bak mata. Karena pakon? Karena tanyoe ka tatawoe bak mazhab Maliki, meunyoe taboh bak mata, bateue puasa. Ya, meunan jih. Oh, apabila meuseu hana tadong bak mazhab Syafi'i, taneuk boh tanyoe ubak mata jeuet, jeuet. Karena menurut mazhab Syafi'i han bateue. Ya, meunan. Jadi tergantung niet kiban. Meunyoe taniet tadong bak mazhab Maliki adalah tanyoe tapuasa pun beu dalam mazhab Maliki. Hal-hal yang batalkan puasa dalam mazhab Maliki nyan beutajaga. Meunyoe taniet dalam mazhab Syafi'i, meunan cit tanyoe beutadong tapuasa dalam mazhab Syafi'i, dan hal-hal yang batalkan puasa dalam mazhab Syafi'i pun beutajaga. Mangat sah puasa. Bèk tajampu-jampu lauk inan han sah. Ka muphom masalah niet? Dan kedua, menahani dirinya daripada makan dan minum pada siang hari. Nyan rukun puasa nyang kedua. Bèk tapajoh makanan. Nyan, daripada geukheun siang uroe nyoe, nyang geukheun deungon siang adalah mulai teubiet fajar sadek sampai terbenam matahari. Ya, nyan geukheun adalah siang. Watèe nyan adalah beutatheun droe, bèk pu, bèk taseumajoh. Bèk tajieb ie, bèk tapiep rukok bahkan watèe puasa. Hah? Man tarasa kuah pakon han bateue puasa? Umi, Umi, jangan tarudah, Umi. Man tapiep rukok ka hana cit, ka tateubiet lom cit. Ka, bagi peue kheun koki ya, nyang masak-masak nyan. Hai tanyoe hai Syahira, cit tiang. Chef. Ka bagi chef. Nyan apabila meuseu tanyoe ureueng inong tamasak untuk tabuka puasa, meuseu tamasak kuah pli. Nyoe pu nyoe tabu pu masen nyan tarasa. Kiban tarasa tacok nyoe ni, tarasa. Bèk taut. Tuh, tarudah lom. Meuri ka masen tabu klat hai mameh meuri bak lidah hana masalah. Yang penting bèk ta, nyan khusus bagi koki. Meunyoe tanyoe, alah, kok rasa cit lom hai. Nyan hanjeuet bateue puasa. Karena ka tapeuko. Ka, nyan saboh. Oh, nyan lom adalah bak watèe bukon rukok. Pakon rukok teuma bateue puasa? Karena rukok walaupun nyan angén, hai asap keu angén. Karena nyan adalah itamong u dalam rongga walaupun iteubiet lom. Itamong, sempat itamong dalam rongga, dalam ruhueng, dalam ruhueng. Peue nyang itamong, tamong. Karena memasukkan sesuatu dalam rongga terbuka dapat membatalkan puasa. Ka meunan, inti jih peue nyang itamong, peue nyang itamong, tamong, hana meucéh. Peue angén, peue silop, peue tangén. Ya, musuh dah peugah. Ya. Ya, tetap bateue puasa. Peue nyang itamong, tamong. Yang jelas apabila itamong u dalam, maka bateue puasa. Ya, meunan. Jadi maka jih rukok bateue puasa. Tanya, kamoe ho nyan? Ya, beutatheun droe teuh. Bèk tapeuseumajoh bak cok uroe atau uroe. Ketiga, rukun daripada puasa lom adalah menahani dirinya daripada jimak pada siang hari. Bèk tameujimak teungoh cok uroe, teungoh dari phon teubiet fajar mata uroe sampai terbenam mata uroe. Bèk tameujimak. Nyan ban. Meunyoe tameujimak ka bateue puasa. Oh lheueh bateue puasa wajéb bayeue kafarah. Nyan ban. Jadi apabila seandai jih tanyoe ka lakukan lagèe nyan, ka bagi kafarah yang adalah kafarah jih 2 buleuen puasa berturut-turut. Ataupun kurang lom adalah peumeurdeka sidroe budak. Ataupun selain nyan daripada adalah tabi makanan 60 droe ureueng gasien. Nyan ban, nyan adalah kafarat daripada tameujimak. Nyan ban, nyan nyang tameujimak beuh. Nyan tameujimak ilèe teungoh tapuasa, bum tameujimak. Angkeu lagèe nyan kafarat jih. Man apabila kon deungon nyan bateue puasa, paih buleuen puasa. Tanya, paih buleuen puasa, tabeudôh tiep tajép ie lé. Nyoe buleuen puasa. Kuat tajép ie. Ka lheueh tajép ie ka bateue puasa tanyoe, tabeudôh tameujimak. Nyan pun na bayeue kafarah? Hana bayeue. Cuma wajéb ka qadha. Tapi dosa teuh, karena ka tabuka puasa. Man kiban cit kasus bayeue kafarah adalah bagi nyang langsung buka puasa ngon jimak nyan teungoh cot uroe timang. Ha, meunan. Jadi apabila kon deungon data nyan, lajép ie lé, nyoe hana wajéb bayeue kafarah, cuma wajéb ka qadha, tapi berdosa. Bah. Keempat, menahan muntah. Nyang keulimong adalah muntah, tatheun muntah. Ha, meunahan muntah. Nyan ban. Atau tanya dari kheun putra, dak muntah dengan sengaja, dak muntah nyan dapat membatalkan puasa. Ya, apabila tanyoe ka tatheun muntah, nyoe adalah tanyoe ka hana lé puasa kira karena pu, karena hana lé, hana rukon puasa. Hai, aci ka seungab lé. Kahku, kahku. Keulimong, menahan diri daripada memasukkan sesuatu kepada rongga badan yang terbuka itu, asal atau baru. Asli atau baru. Asal atau baru. Ka. Jadi rukon puasa nyang keupeuet bunoe lôn ulang lom adalah menahan muntah. Putra menahan muntah, tatheun muntah, tatheun muntah, nyok-nyok, nyang na muntah. Hai, peue cit batuk-batuk sabe? Oh, laju, koko. Nyoe sigoe teuk ka eu beuh. Sigoe teuk lôn deungoe su nyan. Nyang keulimong, menahani diri daripada memasukkan suatu kepada rongga badan. Jadi, beutatheun droe teuh, bunoe nyang keupeuet adalah beutatheun droe teuh bèk tamutah. Jadi, meunyo tamutah ka jeuet keu bateue puasa. Ya, jadi rukon nyang keupeuet adalah beutatheun droe teuh bèk tamu. Nyang keupeuet beutatheun droe teuh adalah bèk tatamong sipeue-peue dalam rongga tuboh teuh nyang teuhah. Teuh rongga tuboh nyang teuhah, babah, geulinyueng, idong, punggong, kubul, dan dubur. Kubul, dubur, babah, idong, punyueng. Nyoe, punyueng, pané, nyoe rongga teubuka punyueng? Hah? Ka deungoe. Bukan rongga teubuka, rongga teututup. Nyoe, rongga teubuka, teubuka. Betul, kamu dah buka. Ya, punyueng. Ka? Jadi, nyan keulimong boh ruhueng nyan, beuwajéb tajaga. Bèk sampai itamong sipeue-peue, peue itamong, itamong lé lôn peugah bunoe. Meunyo ka sampai itamong sipeue-peue, nyan ka dapat membatalkan puasa tanyoe. Nyoe keuh rukon, ya. Kalau masuk angin, Umi. Masuk angin itu mana ada kita masukkan. Itu kan dia masuk sendiri. Itu kan kayak jelangkung. Kalau nggak masuk, Umi. Jelangkung. Ah, datang nggak dijemput. Kalau nggak, pulang nggak diantar. Kalau nggak keluar. Keluar kentut nggak masalah. Yang jangan masukkan kentut ke dalam mulut. Kadang kita misalnya kan orang lagi kentut, itu kita mulutnya. Umi kata, mulut. Ka, jadi lôn ulang sigoe, rukun daripada puasa adalah na limong. Yang pertama niat, ka. Jadi meunyo hana taniet adalah han sah puasa. Yang kedua adalah beutatheun droe teuh bèk taseumajoh teungoh cot uroe ataupun di dalam masa puasa. Yang keulhèe adalah beutatheun droe teuh bèk tameujimak. Nyang keupeuet adalah beutatheun droe bèk tamutah. Yang keulimong adalah beutatheun droe teuh bèk tatamong sipeue-peue dalam ruhueng nyang teuhah atau dalam rongga yang terbuka. Nyoe keuh adalah yang merupakan rukun daripada puasa. Apabila keulimong boh peukara nyoe hana tajaga, maka bateue puasa geutanyoe, maka han sah puasa geutanyoe. Jadi wajéb tajaga banimong boh macam nyoe, ya, supaya sah puasa geutanyoe. Asyik inoe, no pertanyaan? Allah.